87.6 Geto FM. Mukuru mwithi na Frank Kabete, imbio ikubweketha. Tutethagua twinthe. Irietwa ririku riri ributhinirie ugu? Unanimously. Frank Kabete, utitetherie mukuru umwithi? Unanimously. Nukwenda abutethia? Utwe umba kuu batu turemi. Auntie Sheila, weja ututethia. Auntie Sheila. Oi. Tethia antu baba. Unanimously. Nkona gwe utaria bichi aba. Mukuru umwithi, nu ungi ukwenda atamuka riitwa iri? Nkatha wa Ayubu. Nkatha wa Ayubu? Ii. Tamuka riitwa riri uconorithie mukuru umwithi. Unanimous. Tacokera. Unanimously. Irume rukari rwi wita kombo, impio. Ukera mukuru umwithi ata? Ndimwira nareke ombuthakia, ambone chunguni atwaciaranirue akio. A mbeca iratumire cukuru cia muciari? Ciakenete akaire nontu muciari oke narutire ngui ndito na mwana acoka amuterera. Mukuru umwithi, rikiria rwaria indi. Murungu aki nwe ututethagia unanimously riu. Indi batu turi antu, tutethagia antu for a short time. Geto FM. Mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleophas Malala, imbio ikugweketha. UDA considers Meru County as one of its bedrock for its political activity. Kari mbi bwakomaniraga indi? We gather here to host a delegation led by none other than the governor. Ngavana uriku uyu? Her Excellency Kawira Mwangaza. Imbi bwaya kwira Ngavana Kawira? In welcoming governor to the UDA party. Ala! Mbere tuthi na mbere, amba uturutane nkethi cienu ni. Asante sana. Tukisema UDA, mnasema kazi ni kazi. Sema kazi ni kazi, mnasema? UDA. UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. UDA. Inkuurie ri, ibumenyithitie mutongoria wa UDA twe Rais Ruto mantu mama? We have the blessings of our party leader and our deputy party leader. I mantu njogu mama. Imbi nontu bwathungiria ngavana kiri UDA? Governor Kawira has shown interest in vying on the UDA ticket come 2027. Oh, nukwona itwe riri ta kari kongera UDA igweta kaunti ya Meru. UDA party has now become even stronger in Meru County. I bara batagwatanagira gisiasa na Kawira ukabeera ata? Let us now have reconciliation in the politics of Meru County. Ngavana Kawira, amba ukethanie, utwire bura ukwenda. Kazi ni kazi. UDA. UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. UDA. Chama ni UDA. Urira athingati baku ata, ngavana? 2027, mimi ni candidate wa UDA. Na kiri atongoria bara buteganagua gisiasa, uri tayari kurutaniria nabo ngugi? Mimi nimefungua milango na kusema ya kwamba, ii, njooni tusemezane, tufanye kazi kwa pamoja, tupeleke Meru mbele. Ngavana, kiri bara bataiye, nagu Meru, spindi ni ya igana? Speed ni 1000 na ni ya kabati, kabati. Kaende, kaende. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Hapo chacha. Mukariri giti wa UDA, Cecily Mbarire, thokia mama kiamani. Mama Kawira, uko nyumbani, mahali utachungwa sawa sawa. Mutuma Kalembe, ukeera ngavana ata? We ngavana, ika slogan ya kaende, kaende, kabati, kabati na ndi nthi. Urienda athi na slogan iriku? Ambiria kuuga UDA, kazi ni kazi. Iu niyo slogan tukwenda kwigua. Inagwe Jacob Mantiri, ukauga ata? Kwira UDA baimenyere. Bemenyere iki? Kawira ni hatari kwa usalama bwa UDA. Na ata ukumaanisha aga indi? Leaders bangi ba Meru bonthe, utura watanira Kawira wita UDA. Seneta Kathuri Murungi, imbio igugweketha nagwe. Tugikirwa nkobia yake kana scarf ni chairman wa party na secretary general ti enough. Uga ngavana atathungirue kiamani. Kiama ti gwita gwikira karasi na nkobia. Na ata bungi ukwenda aruthirwa indi? Ndenda ethirwa eki record cia UDA. Nukwenda kuuga atiri kiri record cia mwandikithia wa biama? Ugeta ki record cia registrar, iti ku reflect. Wega uriku? Registrar na iji ndi member wa UDA. Lakini mukariri giti wa UDA Cecily Mbarire augire bakamukaria ta kiama. Tiga kwi muntu uko kuma naria president ejera Kathuri, uguo nawe kuma naria Kathuri, ita wituragia maru, nontu ituronire ngavana akwija UDA no. Igwega uriaria ta o kiamani kia UDA. Senior member o kiama kiria ndi Meru. Mbere turikia ri, igamba ria Sniper riathire ata? Waziri Kindiki akeja Senate. Tariki igana? Tariki 17. Ii. Gucokia biuria biu gutwira status ya Sniper ureka. Lazima uchunguzi bunthe bwenderee. Bwega seneta. Na abiakari kuuma Muragara Maara, imbi yo ikubweketha. Ndang'ana juu iguturia rikira muuroni wa tungu. Na ata ndang'a ikurutha. Gatukwanda igitukagira. Muntu wa ndere nyumene kweguka. We, Kimathi Ntomiru, uriuga imbi ndang'a ino igukunda i? Irekara ta kaigukunda gikiro rwite kuruta mpindi. Iki. Kwanokananuka na gutiga uteingite nyomba utigete twiro riko. Ii. Iriuka igategura na kuthina subura. Akari, burienda ata indi? Antu ba WK. Betagwa KWS. WS. Rekana nario ithi na mbere. Beja bamenye mantu ma ndang'a itu ni into jiao. Wanabo bakwigua. Geto FM.